Akinan. Manera mi a bisa, e situashon ku nos tin aktual ta indiká ku e medidanan aki ta sufisiente na e momentonan aki i si kos kambia naturalmente nos por eskalá. Nos no kier eskalá, pasobra eskalá lo ke men talves ku nos orario di siere mester bira mas trempan òf ku ménos hende por ta den sierto establesimentonan huntu òf na mesa òf ban spera ku no tin no di bin bèk un toke de keda. Nos no kier yega asina leu. I p'esei, awor aki nana nos ta hasi e apelashon fuerte riba kada siudadano, por fabor yuda nos pa dominá e situashon, pa ten'é bou di kontrol, pa nos no mester bai eskalá nos medidanan. Nos ta mira hopi na nos kapasidat di hospital. Nos kapasidat di hospital ta limitá pasobra nos ta un isla. Riba dje, nos tin asuntunan tékniko andando na hospital ku ta hasi nos kapasidat ménos. Den pasado, espesialmente durante di e Delta Wave, nos a haya hopi ayudo di Hulanda pa nos por a bringa kabes na e situashon den hospital. Awor akinan nos no sa si nos ta bai haya esei atrobe. No tin ningun indikashon ku nos por haya esei i p'esei nos mester perkurá pa nos mes atendé. Klaro ku si mester nos lo bati na porta di Hulanda i mi ta duda ku nan lo nenga, pero esei no ke men ku nos mes no tin un responsabilidat den esaki. Importante ta tambe pakiko nos ta pidi bo pa bo yuda nos dominá e situashon, nos no kier pone nos high season na riesgo. Januari ku februari. Desèmber ta un bon luna, pero ainda falta januari, ainda falta februari. I hopi hende na Aruba ta dependé di e high season aki pa nan rekuperashon ekonómiko. No solamente komersiantenan, klaro komersiantenan tambe, pero no solamente komersiantenan. Pensa riba tur hende ku ta traha den horeca sector. Pensa riba tur esnan ku ta traha den restaurantnan i e tipsnan ku nan ta haya i di esei nan famia ta dependé. P'esei ta asina importante pa awor aki nanan nos tur komo komunidat disidí nos ta bai bringa kabes n'esaki. No wara gobièrnu bin ku un toke de keda, no wara gobièrnu bin ku sera tur hende paden. Ban hasiel e di nos mes. Kòrda, nos no tin fase mas. Nos no tin loonsubsidie mas. Un djis ki no tin voedselhulp mas, e pakete di kumindanan. Ke mente ta trese nos den un situashon ful diferente ku nos tabata ta promé. Pues na e momentonan aki nos ta preokupá, ta bèrdat, pero nos no tin ku bai den pániko. Nos mester tin koutela, pero no pániko.